Oke. Deketan. Jangankan kedua punya, jangankan permata, aku tiada. Aku merasa orang termiskin di dunia yang penuh derita berbandingkan air mata. Itulah diriku, ku katakan kepadamu, agar engkau tahu siapakah diriku, agar engkau tahu siapakah diriku, agar engkau tahu Buset nih. siapakah Ini kirim nih. itu semua. Hidup ya. Aku kerja jadi kulit demi nyai. Madonna cantik, Marilyn Monroe juga cantik, tetapi bagiku lebih cantik nyai. Korban harta demi nyai, aku rela korban nyawa. Kalau kaca bisa kaca, kayu juga bisa patah, tapi cintaku kan nyai tak akan pernah berubah sampai tua. Cintaku takkan musnah. Cintaku kepadanya tak seperti sabun mandi, apabila sering dipakai makin habis kurang wangi. Percayalah, cintaku sucikan nyai. Inspirasi prosedur peeling kulit tampak bercahaya dalam 30 detik. Baru L'Oreal Paris Glycolic Bright Peeling Toner dengan 5% glycolic kulit tampak bercahaya dalam 30 detik. Gunakan dengan Glycolic Bright Serum untuk 4 kali kekuatan mencerahkan dari L'Oreal Paris. You're worth it.
Start. Cintaku kepadanya tak seperti sabun mandi, apabila sering dipakai makin habis wangi. Percayalah, Start. cintaku suci dan Kamu di mana, Mas? baju celana itu semua terbinai. Aku rela jadi kulit terbinai. Walaupun Madonna cantik, Marilyn Monroe juga cantik, tetapi bagiku lebih cantik Kylie. Aku rela